Hazır Astana Евразия университеті ақындар командасының капитаны Аманжол Әлтаев ортаға шығады. Филология ғылымдарының кандидаты, жастардың дарын мемлекеттік лауреаты, сарыарқаның серісі Аманжол Әлтаев. Аманжолмен айтысатын Айнұр Тұрсынбаева Алматы. Әл-Фараби атындағы ұлттық университеттің студенті. Күмәнданбаңыздар. Бірінші курста оқып жатыр, журналистика факультетінде. Әлі жас. Ağ jol dep söz bastadım arlınım men, kan sonar sättir güttüm bal günümnen. Yelimnin tilevine necetedi, akınga baktı degen sandı birden. Kazağım aman bısın aytıs dese, serpilip tamırına kan jügürgen ay ey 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 beu. Bolmayda vakikattın ızı jalgan, aldımdan kol bulgasın kızır arman. Ordalı şanrakka selim birdim, keşegi muhtarlardın ızı kalgan ay ey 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 beu. Өкіліп құмар тағып ботасына, жөнелтті жеті судың жотасына. Төрт жасар жасастанам сәлем айтты, Алатау Алматыдай атасына. Ой, ей, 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 беу. Мен де бір перзент едім, елік қырдың, өнерді өміріме серік қылдым. Аяулы ақ жайықтан Алматыға асығып құстай ұшып келіп тұрмын ай ей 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 беу. Мамырдың есілейін самалындай, баппенен сөз бастадым бағалылдай. Елімнің еділ жайық екі өзені, жерімнің маңдайдағы жанарындай. Ордалы Орал халқы сәлем айтты, қазақтың батыстағы қамалында ай ей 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 ей. Шыққанда Айнұр ақын күліп алдан, болмайды ақиқаттың. Шыққанда Айнұр ақын күліп алдан, жүректе жанарыңның нұр қалған. Айнұрдай қапталдасқа сәлем бердім, ордалы шаңырақта білім алған ай ей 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 ей. Қазақтың ақын қызы гүлге ғашық, өнері өзгелерден жүрген асып. Мамырдың самалындай сен есілсең, лебіңді сезінейін ірген ашып. Жемісті жеті судың өрігіндей келесің қауызыңды гүлге гүлде башып. Алматым гүлзар болса ақын біткен, ынтық көңіл бұлбұлдай гүлге ғашып. Тәтті сөзің бар болса тамсан айық, науат шекер сорғандай тілге басып ай ей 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 беу. Баста десең бастайын, бір Алла берген өлеңді. Аңқылдақ ағаларыма кезеніп қайтем жебемді. Аман жолаған мармысың, бұрылдым сізге мен енді.
Алдында жұрттың қысылмай бос ұстасаңшы денеңді. Күлімде байныр келгенде едірілдеп сонша не болды? Бар мысың жайсаң жамағат, көңілі сүттей нәр ағарған. Алдына жеке отау боп астана сенен нәр алған. Бастап келген бастайын мырзатайдай ағамнан. Астанаға аттанған ақ батаң далы бараңнан. Евразияның негізгі кірпіші болып қаланған. Серікзат Дәулет Балғынбек ақын боп сенен жаралған. Айбек пен Айдай Жібек қыз айменен күнге баланған. Бас ақыны аман жол басына үкі қадалған. Сұңқар дайын сыланған, тоты дайын таранған. Ақын еді ғой алтауы ашқа асқырдай жаланған. Айтысып сенің төріңдей атағы жұртқа таралған. Армысың ару Алматым, алыптар шыққан ағордан. Капитан келді қасыма, бұлбұлға өзін теңеген. Алдына қара салмаған дүлдүлге өзін теңеген. Қозы көрпеште бір өзі өзі ғой тағы төлеген. Басқалаға барғанда барысқа өзін теңеген. Астанаға келгенде арысқа өзін теңеген. Бәріне өзін теңеген бақытты жансың не деген. Асқарлы Алатаудай ұлық белде ақын қыз кез келіпті арық терге. Екі ақының ортаң ашық тағайын, егіз аққу қонғандай тұнық көлге. Сөзден ол жасалайын сәті келсе қазақтай ағыз жүрек ұрух делге. Ай ей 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 беу. Айныр қыз күн көзіндей күлімдеген, жорғасынан бір міні білінбеген. Сөзімді мен бастаймын дүбірлеген, әзірше жайым жоқ қой дірілдеген. Ай ей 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 беу. Мұрагер жалғасымын ер бабаның, аяулы перзентімін зерлананың. Алтын құрсақ қазақтан шыққаннан соң, көңілім көл дария кең боламын. Аяулы азат шақта оның рас, ең бақытты ағаңыз мен боламын. Ай ей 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 беу. Сөзімнің бола қоймас ерсілігі, байқалсын қарындастың кеңшілігі. Арыс пенен барысқа мен теңесем, бар екен оның қандай кемшілігі. Ай ей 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 ей. Айнұр қыз қарағаның көктем еді, кезгендей болдым бүгін көктөбені. Кел екеуміз қатарлап жүздірейік, өнердегі аяулы бекке мені.
Öz özüngdü köterir zaman jetti. Partiyanın zamanı ötkene dava ey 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 bil. Тұрсам өзіңді шын бақытты етіпсің. Ұстаз болып кеткелі буынын қатып бекіпсің. Арыспын деп жүргенде Астанаға жетіпсің. Өз өзіңді көп мақтап өгіздей боп кетіпсің. Şimdi otur aman jol üldemenin büldüğünün. Jalgan söyler janemin, ar aytkan sözüm şın dedim. Bakıttımın dep koymadın, onun da men de bilgemin. Bakıttan basın aynalıp kulap kalıp jürmegin. Келісті келбетіңізді қаламын қалай мақтамай. Жауырынды жігітсің жауынан қорған қақпадай. Даладай жазық маңдайын сыза түспеген тақтадай. Қызғалдақ ерінің қыздардың абыройын жүр ғой таптамай. Ақ бетіңіздің ажары үлбіреп тұр ғой мақтадай. Ел мақтаған жігітті қызға айтып қалсын жақтамай. Сиқырлы сұлулығыңды етіл менен көзден сақтағай. Сұлудың орамалы зерлі мекен. Айнұрда оң жағымнан келді бекем. Шырқалған өлеңімнің самалына талай ару кеудесін кердім мекен. Мендендеше өзіңді жел боп сипап, бүрмелі көйлегіңді желбіретем ай ей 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 беу. Шырағын Алатауда жалындасын, Айнұрау ақын едің бағын басын. Өгізге теңеп кетті аман жолды, теңеуіңе рахмет қарындасым ай ей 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 би. Жақсақын сұлу жырды жағалайды, өлең атты тұлпарын тағалайды. Жарасып қыз бен жігіт басын қосса, ізгіліктің бақшасын аралайды. Өресі жеткен ару ағаларын дәл осылай биіктен бағалайды ай ей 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 ей. Шындап кетсе Айнұр қыз инабаттан әр аспаз. Өзіңдей ағаларым мен көргесізе мен санаспаз. Еркелеп едім еркек деп оныма жұртым таласпаз. Сайысқа келген ақынға майыса беру жараспаз.
Ak tilip aytıp artında arkadağı el kaldı. Әкелгенін бес ақын ысқырығын жер жарды. Сұлусың десем айып па, ыразы етіп кең залды. Ауыз толтырып айтатын түріңнен басқа нен қалды. Көргенде көркі сұлу құралайды, сезімге бөленерсің нұр арайлы. Өз жолын берем білген текті жігіт, қарындастан ондай баға сұрамайды. Осы сөз есте болсын Айнұр қалқам, есті жігіт бақыттан құламайды ау ай-ей-ей-ей-ей. Бағамды білмеген мен сайыспадым, мінезді осындайда жай ұстадым. Басымды исен дағы майыспадым, арқама шықсаң дағы ау қайыспадым. Айнұрау бір қыз едің көшің бекем, тігілген қаратауда қосың бекем. Қасыма ертіп келген бес ақыным, тақияң атар келіп отыр мекен. Қазақтың азаймасын құндыздары, биікте жарық жансын жұлдыздары. Көңіліңе қоңсы көрген сол бес ақын, ұлтымның аялаған ұл қыздары. Айтпаймын қарындасқа күйік төлең, тауып айтқан сөзіңе ұйып келем. Көштегі төрт үнім мен қарындасты, өзгелерден Айнұрау биік көрем. Биікте Алатаудың белестері, арманның асуы боп елестеді. Қайда салсам мұқалмас алдаспаным, олар менің сарбазым емес пе дау. Желдірдің Айнұр ақын күлігіңді, ұрпақтар үлгі тұтар бүгініңді. Талаптанған ақынның бірісің ғой, жырғылшы ғылым менен білімім дау. Сонша мақтадың, келіп қалғандай ақыр күз. Бізде оңай емес, біз әруақ қонған ақынбыз. Жігіттің ұтқан талайын, мендей-ақ болсын батыр қыз. Семейде сонау туылып, таразда өнген дақылмыз. Досымдай көріп барлығын, осында оқып жатырмыз. Сарбаздар күні сайысқа сай келіп қалған екенсің. Ұлы жеңістің тойына жырыңды тарту етерсің. Құттықтаса мейраммен марқайып тіпті кетерсің. Қатысың жоқ деп егерде құттықтамасам етерсің.
Естуім ше әскерге әлі бармаған екенсің. Ғылыммен білім айт десе, айтармын талай әлімің. Зейнолла ағам пір тұтқан Әуезовтай ғалымын. Өмірбек ағам тағы бар, талайға берген тағылым. Тұрсынбек ағам тұтатқан жастардың алау жалынын. Мұрзатай ағам алыпты даналардың тәлімін. Төлеген ағам көтерген қариялардың қадырын. Қасиетті біздің қазмуға еңбегі сіңген бәрінің. Тек төлен Айнұр қыздың оталғаны, арайлап атсын әркез атар таңы. Әскерге ел қорғауға бармасам да, қазақтың солдатымын қатардағы ай-ей-ей-ей-ей. Айнұр-ау бұл сөзіңді пайым қылам. Төменнен сайламайды жайын қыран. Ел шетіне жау келіп жатар болса, елім үшін бәріне дайын тұрама, ей-ей-ей-ей-ей-ей. Ел қорғау әр қазақтың арман еді, қазақтың жігіттері арнал еді. Әскерге бармадым деп айтқан сөзі, Айнұрдай қарындастың талғам еді. Ол рас ел қорғауға бармай қалсаң, ол да болса Алланың салған еді. Жеңгеңіз екі бала туғаннан соң, әскерге де бара алмай қалған едім, ай-ей-ей-ей-ей. Айнұра оң жағымнан гүлдейсің бе, шырайлы қарындас боп үндейсің бе. Екі бала әкесін жібермейді, қазақтың ата заңын білмейсің бе, ай-ей-ей-ей-ей. Жігіттер біздің осындай, сорымыз бәлде бағым ба. Бабадан қалған шын ерлік айналмақ беді сағымға. Қорқақтық деген бабаның жоқ еді деймін қанында. Қалып қойыпты ұялмай жеңешеміздің жанында. Жастардың бәрі әскерден қашып жатыр ғой толайым. Қатардағы солдатпын деп келтірдіңістің орайын. Тауып алғаның қарашы қызым еттің оңайын. Сенген қойым сен болсаң күйсегеніңе болайын. Тағы отырсаң да бағанадан, күдікпен қарамайды ау саған ағаң. Әскерге бармадың деп аман жолды жөн болмас осы жерде қаралаған. Зере мен ұлжан рухы сезілсінші, Шыңғыстауда жаралған шаранадан.
Özüne degen ıstık pak köngüldü Aynır rau jön boladı bağalağana ey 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 bey Baykadın köngüldüngdü ağan doylar Sözümde tapşemes koyu sağan saylar Әскерге бармаса да ел қорғаған кешегі бүгін бай мен қабан байлар ай-ай-ай-ай Айнұржан негізіңнен тектедіңіз әзіл сөз айтуға да ептедіңіз Екі жыл әскеріне бармағандар соншама еркек емес деп бедіңіз ай-ай-ай-ай Ел жігіт бәрін бекем көрсем дейді, көңілді болашаққа бөлсем дейді. Жігіттің сырттандығы, батырлығы, екі жыл әскерменен өлшенбейді ау ай-ай-ай-ай. Сұрайды ел азамат жолын хақтан, ұланмын ел арманын орындатқан. Кешегі төлегендер тоғыз күнде ғаламға батырлығын мойындатқан ай-ай-ай-ай бей. Өзіңді қарындас деп жебеп едім, Айнұрау өзгелерден бөлек едің. Екеуміз қатар шаншар уығымыз, Қазақ деген аяулы керегенің Асқарлы бұлағанды күйсегенге Бұлғалай болып кетті теңегенің Ай-ай-ай-ай-ай Қайтадан келе бермес бүгініміз Сондықтан айқын шықсын дүбіріміз Әскер мен ақ үкімді айта бермей жүрекке тереңірек үңіліңіз. Қаранар керуен бастап шайқалады. Ел аманда азамат жай табады. Осындай қарындастың деңгейлері осылай теңеуінен байқалады ау ай-ай-ай-ай. Тереңнен шыға берер ой дегенің. Ақылға меже болмас бой дегенің. Өзіңе ағаң болып ақыл айтсам, ол саған тиіскенді қой дегенім. Құрғанда қошқар десең жарасар ет, бұл өзі қалай болдау қой дегенің ай-ай-ай-ай-ай-ай. Алдыңда адалдықпен өтелемін, Сынына қарындастың төселемін. Сен қанша басқаның мен аман жолды, Мен сені айдан бейік көтеремін, ай-ай-ай-ай-ай-ай. Дарияның тулап жатқан арнасысың, Сен дағы бір атаның алмасысың. Кейінгі сіңілдіге үлгі болар, Тәуелсіз шағыңдағы жолбасысың. Жермасында қазақты мойындатқан, Кешегі ұл бикенің жалғасысың, ай-ай-ай-ай-ай. Ақын барма көлгөсір ақпай өткен, Шырағын ізгіліктің жақпай өткен. Мерт болған күйеуінен ұл бикелер, Сырласар менде яға таппай өткен, ай-ай-ай-ай-ай-ай.
otam dip ağam koymasa jürügüm qalay diretpes. Aman bop tursa ağalar mandayımızdan gün ötpes. Өкпелеп қалдың соншама, жан бедің жанға гүл өкпес. Өкпелемес екен ағалар, біз өкпелесек түгетпес. Құлашыңды айтыстан, кетпеші деймін жазалмай. Айдай жүзді аға мен ақыны едің сазандай. Еркекпін деп шырылда бала бердің ғой мазамдай. Қошқарға сені теңейін, бөркіңіз болсын қазандай. Арқадан ескен самалдай, азамат едің аман жол. Қыз жыңышке деп қыз жолы бербең талаймаған жол. Ақын қыз айтса ақ тілек ортан қолдай мамам бол. Жақсы бол мейлі жаман бол аман жолаға мамам бол. Жерді сату болып тұр, жемқорлардың заманы. Несие алып нан жеп жүр заманнан асып амалы. Көтеріп тұр ғой қара жер, тисе де жұрттың залалы. Сатып болып балалы, баланы енді сатпақ даланы. Басып жүр қайтып сондайлар осынау жер ананы. Қара көз қазақ бауырлар, ұят пен намыс арғайда. Еншіңе қалған ендігі жерің ақ жатыр шалғайда. Сатылмаса кешегі 45 миллион мал қайда. Кеңдігің менен теңдігің сыймай тұр мәлде маңдайға. Аяулы жер ананың тағдырын ойлар жаңғайда. Тоқтамға жылдам келмесек жүрегі тоқтап қалмай ма. Жарасар ел анасы бесікпенен. Тұлпарым мен жарасар несіп төрен. Өзіңдей қарындасқа қамқор болып, теңізін бұл өмірдің кешіп келем. Маңдайыңнан күн өтіп кетер болса, басымдағы бөркімді шешіп берем. Қарындас ерер аға жетегіне. Мығымсың айныр қалқам есебіңе. Үкідей үлбірей бер, жайнай берші, мен нұсқан келтірмеймін меселіңе. Өкпеде назайтуда айныр қалқам, бір күндік амандыққа жетеді ме бе. Бойыма буырқанып келді күшім, қолыма тәуелсіздік қонды құсым. Белді буып әрдайым дайын тұрам, қадам басып тұлғалы ерлік үшін.
Jirananın baylığın satıp bolup, bala satu boldun ma endigisin ay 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 be. Айтады ақиқаттың ақын басын, Айнұржан үлкен ойдың басындасың. Жаңағы Айнұр қыздың айтқанындай, қазақтың сәбилері сатылмасын ай-ей-ей-ей беу. Құлшынып тұрғызған мен өрге көше, болмайды денсаулықты емдемесе. Адамзаттың тағдыры ауыр болар, әуелі табиғатты емдемесе ай-ей-ей-ей беу. Аялаған қартты да баланы да, табиғат аяулығым саналыға. Бактериялық сынақтар аралдағы құпия болып келген заманыма. Семейдің полигонын есім алсам, мөлтілдеп жас келеді жанарыма. Протонның сынығы гептилдерің, арқаның үрей болды алабына. Қазақтың қасиетті кең даласы, ажалдың айналмасын алаңынау ай-ей-ей-бей-бей. Маңдайыңды тоса біл шуақ күнге, құлақ сал ау адамзат мұраттүнге. Табиғат ұланаң мен санаспасаң, ақыр заман болуы бірақ күнге ай-ей-ей-бей-бей. Жөн болмас, уң мен газға шалдыққаның, ойлаймын қарашаның барлық қамын. Жер ана төсін әкеп тығам дейміз, шетелдің радиоактивті қалдықтарын. Дұрыстап ойлансаңшы азаматтар, аз беді газ бен уға шалдыққаның ай-ей-ей-ей беу. Айнұржан бір қыз едің жасынмаған, шеттен асып еріксіз тасынмаған. Семейде туған қызды көргенімде, еске түсті табиғат асыл анама ей-ей-ей-беу. Жырлай берсек осылай, таусылмас өлең кеніміз. Таңдайдан өлең сорғалып, маңдайдан ақсын теріміз. Ертеңгі күнін ойласа, егеменді еліміз. Бабалардың қанымен қалып еді осы жеріміз. Тулақтай туған жер үшін қайырсып отыр беліміз. Қара жер қарап жатпайды, сау болып тұрса деніміз. Игере алмай жатқанда саудалауғай бір теңіміз. Қозғалайық орыннан, сол болмақ біздің жөніміз. Халыққа қызмет етейік, біткенше ақтық деміміз. Ақын боп ақиқат сыр айтардайсың. Өнерде аруанадай шіркін ай шайқалғайсың ай-ей-ей-ей-ей. Аяулы қаратаудың қызыл гүлі, қазмудың бақшасында шіркін ай жайқалғайсың ай-ей-ей.
Şarapat taytız şasada şabıtımızdı şayka bir. Ak jol tilep baradı bakıtımızdı bayka bir. Aynurga mınau deymisin, aul jağına kayta bir. Aman jolaga asıkpay öleñiñizdi ayta bir. Rahmet, hazır alkası dayınsızlar mı? Ayçtı bastağın Amanjol. Amanjol Eltay, Astana, Eurasia Üniversitesi. Üç, toğız, kalganı on. Aynur Tursunbay'a bakan diye baka bire sizler. Maksut Nerkbay, toğız. Kalganı 10. Yok keşerimizde 2-9. Kalganı 10. Bir pay Amanjol atıp düştü. Osı akındar deyimiz, kazlar alkası deyimiz, aytıs deyimiz. Sonun barlığı osı kalık için jasaladı. Hazır bayka bir süzdür mü? Bunda tele arnalardağı kazak kabarlarının kölemin 50%'ki ten sürme ucundaki sayısal yüzeye askından beri tele arnalar osu aytısa kumar olup bitti. Sağat sağat lükon kabarlar aladı. Hazır kabar emes, başka arnalarda tıpta tünde orlap jırlap korsete bastadı. Sonduktan bu aytısının o jigilen kırıp duran sebebi sol, kabar arnasının josparlı, iki ay sen ötetin aytısı. Bırak ol aytısı sizlere konulmasa, işkin bir de kereke. Sonduktan, yani sizler az da basa kalptanınızdan pulunuz çıkarıp köyü batırsınlar, en basa bir ekkisinin bugün aytısı olup fikrimi bilgimiz gerek kalptanın işinden. Sen o şerim tutkongası görürüm, turk bütün mü? Abay, kalay, esip tosma sözümde. Buna aytısı turalı kalay eseriniz bugün. Sa köp köp rahmat aytısını osudan da görce ilgirley versin azamattar aman bolsun aytısı öte jaqsı qara. Rahmat. Bu şerde tumamağan uyuqtap oturat jana. Endi aytıs elimizdin bizdin qalıqta körşi qırğız qalqında gana bar ülken öner damıy bersin örkündey bersin öse bersin deyim. Bugünkü ay sıkırcasızlar mı? Rahmet. Buna Kazılar Alkası Kişenin Kengesi Balganşa Kazakistan Respublikası'na enbeği sinген artist Kazakistan'ın Memleket Silahı'nın laureatı Mәдениет, Akbarat және Қоғамдық Келісім Министрлігінің Мәдениет Комитетінің төрағасы Құмыр Көмей әншіміз Бекболат Тілеуқанов сіздердің өтініштеріңіз бойынша сахнаға шақырды. Ағайын, айып еттеңіздер, мен ән айтатын білгем жоқ, бұны айтпа, сақ көйлегімді киіп дайындалып келетін едім. Сіздер айып ете көрмеңіздер, өйткені бұл сахна, оның үстінде айтыстың сахнасы, ол халықтың алды қанша деме киелі нәрсе, бір көңілдеріңізді бір шайтан арлай көрмесін. Ойда жоқ жерден өзімді өзіме шыққанымда да пайда көріп отырмын, дауысым.